Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 20 tarík, 9 mac, 2018, añí Nur Hawalong. Ónorare Rohingya Mukor TV r hóbor hoiyúm dinor 12ta. Foila cúrut mazé ICC court or Fatou Bensouda hoódde híbar kissú boyan ainné. Yar bade Bormar hókumote añára ICC nái hoi juab diyé. 18 tarík Septembor mazé Bormar hókumot militeri haçi loiyé, ek hákikotor mazé 60 bosór, ek hákikotor mazé 30 bosór. Tóile iínor babote kissú hotá hoi zaiyum. ICC court or zibá niki Fatou Bensouda hoódde maiyafua zibá asé, íbare zimma asé, zimma diyé hísafe zimma híbaye de asé, kissú boyanot mazé hotá hodún nelaiyé. Arkanor mazé Rohingyare maredde dóredde aró héndilla hom hom cóinga ókkol, hom asé de zati ókkol asé de, iínore nuksan foóñsadde hétalla bóliyore ICC ttú dase yiánore amor goijjé, honnán en hoilé taráre faisso aré iyó gorón, ar taráre insáf dilon. Taráre insáf dilon, aré iyó gorón, ziyánor duara osala ói zon goi no, sistemor uore aníyore asé de, decór mazé hodún gura koum asé de, koum íbareyó bor koumor fóti fuainna fuainna soli fare de héndilla sistemor uore tuli don. ICC r mamala óilde híyan, ICC r kúl motolob óilde ziín hodún nise fori táikke, ziín hodún holla tuli no faredde hodún koum asé Bormar mazé, ziín hodún héinla céng ke céng ó aró oinno oinno zat ókkol asé, bout zat ókkol holla tuli no faredde asé. Iín bekkúnore fóti insáf dilon, bekkúnor fuainna hók de yíanore zanon nan óilde motolob. Yíanore de asé pecán gorí don nan ki de motolob, óilde ICC r motolob. Bormar hókumote dam gorí añára ICC nái en hoó. Taráttu hoibar honó hók nái en hoó. Tóile aziya kéyal goró, zibá niki 18 Septembor hoóde din ibá añárálla beci dhoóñr giyé, din ibá Bormar hókumotolla militerir kamiyabir din, militerir nuksanor din ó. Kiyólla aziya 18 Septemboror mazé dase din ibát Bormar hókumote militeri ókkole kanun thíng goijjé de takriban 60 bosór. Ar uggúa, arek bafot hoódde ki hoóde 30 bosór. Foilar gín bad goillé ficottí goijjé de ibá hoóde 30 bosór, 18 Septemboror mazé. Tóile 18 Septemboror mazé Bormar militerire aiyé aré iyó goríbolla mani jenosaid goijjé de híinolla bóliyore, kut goríbolla bóliyore, híinore dase óusibolla bóliyore, din ibáyó 18 Septembor. Kéyal goró, din ibáyó 18 Septembor, Bormar mazé militeri kanun loi félaiyé de, thíng gorí félaiyé de, duibar duibar gorí, iín 18 Septemboror mazé. Ek eze 18 Septembor din ibá Bormalla gom din ó, eddók gom solilé, eddók hóraf solé. Tóile din ibár mazé Bormar hókumote 18 Septembor zibá goijjé, kut goijjé Bormar kanunore. Ibár mazé cótkara 94% foijjonto tarár manúic banaiyé. Ziín 4% tarár manúic, 6% baáror manúic asé, 6% manúic híinoreyó duwá uggúa biznesmen de asé tará raikkíl de, hítarar uore, ítarare diyore nasai fare fán ikká ikká. Bormar kissú aam maincé de asé hotá yíanore boyan gorér. Tóile ikká ikká nasai fare fán, 6% manúic decóitta raikkíl, baki 94% manúic ín raikkíl. Hotó dinor mazé bicí en hoilé, óitto 4 lóta 82 foijjonto tarár kanun híba de asé, héçe bútore zari raikkíl, bilkúl 96% edde 94% kamel tarár manúic accíl cótkara, tóile ar bana 6% baáror manúic, ene presa ókkol accíl de, presu ókkol accíl de, tóile taráre ki goráito de, biznesmen duwá uggúa foicá ala, itarer kontak di, uitare no di, héngori héngori, taráre loi fail báñgito de, ar bad baki manúic, tarár guriyore de asé, tarár decóre héndilla goijjíl. Iín aiccé honti, decóitta ókkole báfer de, iín aiccé honti en hoódde, hoóde hé thaim ibár mazé, Thailandor mazé yó 25% militeri accíl parliamentor bútore. Sistem ibá accíl. Endilla, endilla cis ibár híntu ekule faraiyé. Cis ibá híntu ekule faraiyé de, endilla goitté goitté takriban 18 Septemboror mazé fura kut goríyore militeri aziya hoóde 30 bosór ar 60 bosór, 60 bosór foijjonto Bormare kut goijjé. Bormare de asé kontrol goríyore raikké. Ítara hoódde ki añára gorí de yían be koumolla bala de. Militariye goré de yían, yían be koumolla bala de, aam maincé bekkíne át no dók héçe. Tarár kontrolot tók. Lekin duniyar rulor uore endilla uggúa cis nái, tarár kontrolot kissú rakíbolla nái. Beggín aam maincór kontrolor uore tuáñra gulam boni táiba de, aam maincór decót tuáñra gulam boni táiba de, duniyar kontrol endilla. Étalla buliyóre Fatou Bensouda hoódde, íbaye hoódde, zibá niki aró beci beci cóñço cóñço koum ókkol, zine niki decór mazé beci duk far. Koum híin uddá, iye, mani azad fafán híin uddá, sistemor uore aiyóre híin uddá decólla ham gorí fare fán. Decór mazé híin yó matá tuli hotá hoi fare fán, añára dase sistem ibá ICC kuçotte faisala goijjé en hoilé, Bormar hókumote ki hoó, dhac gorí hoódde añára no mani, añára ICC r mazé nai. Añára ICC r mazé nai. Tóile te no manor motolob aññí gorí fari en hoódde. Te no manor motolob aññí gorí fari. Añáre kissú gorí no faribá, aññí ICC r nai. UN otte asás, UN or áta goillé bout kissú. Añárattú lagedde UN or fouc ladde, ICC r mazé fouc no lar, UN or fouc ladde. Tóile yar baade zaiyóre ARSA r kissú hotá inni. Baçar goríyore ki hoódde, ARSA ye añáráre decór kanunoré dase fok goríyore nuksan goijjé, decór kanunoré longon goijjé, mani, decór kanunor mainnoto uldha ham goijjé de hétalla buliyore añáráttu baiddogoto yián gorá foijjé enkor. Baiddogoto añáráttu yián gorá foijjé, lekin gorá foille zolai don, mari felon, rosí bañdí bañdí maron, hóde añára ítararé sákki dim, sácci dim. Hodún, añára ítararé sácci diyum, añára tarare yián hoitó no zai, yián hoiyóre no di feçai. Duniyar bisaror hotár bútore hotá ín aiyér de tálla, hóde zará añára tarare ARSA re dase mariyóre dafaibolla kanunor uldha gorédde tálla, tarare yián goríbolla di feçai de, tará yián goijjé de, tóile ARSA re dafaile guñça dec thiya dec zali don, dec zali don, ekkán uddá gór no táfan zali don, maincóre genocide goron, zulum goron, baade bañdí bañdí bunda bunda gañtot fei don, gañtor mazé maron. Ibá, ín beggín ARSA, ínor hodún mosala uiththé. Ínor mosala zettót uiththé, ínor mosalar mazé juab óiye de, añárar zibá niki, Bormar zibá rul asé, Bormar zibá rul asé, ibár mazé de asé, oinno duniyar rul loi Bormar rul loi bec hom. Oinno duniyar rul zibá asé híba loi, Bormar rul zibá asé loi, híba loi ore beci bec hom. Beci bec hom de kiyólla, hítara goittó saá de yián be bála buli buzé de press ullai, yián óilde asól hotá. Bormar mazé military ye ziyán goríbo, yiáne bóle bála buli tháre. Yiáne bála buli tháre, aijja press ókkole hoódde hotó dinor mazé neeli zaigói fare. Aijja kissú hotá ye tuli ainné eçé, ARSA r gánti yó. Tóile hotá aró tuli ainné de eçé, hóde Bormar military parliament ottí, ya siyasot ottí, demak ottí, hotó dinor mazé neeli zaigói fare. Yián zettót hoiyé hóde. Ekzone juab dedde, hóde añára tarár bútore zaiyóre gom gorí report loilam, tuáñra hotó dinor mazé neeli zaigói faro. Hóde zetó din foijjonto dec cánti no, decó din foijjonto dec hóde cisí baki no, cánti no. Dec cánti hotó din, zetó din foijjonto céngke cénger mara no fura, zati íba zetó din asé, etó din maribo, etó din fán ítara hókumot goríbo. Arkanor mazé 1965 lota bóle, 65or age beci cánti accíl bóli hoór, manúic cída accíl, cída cada manúic accíl, 65or fore ikkáttú ikkáttú manúic aiyóre hóde hé óite, ekúti do dórat mazé, bonduk dórar mazé, Rohingya ókkol Bormar hókumot loi. Zetó din foijjonto eçé cánti ani no fari, añára etó din foijjonto neela nai. Tóile ín cánti anibar ar zui yó nai, tuáñra no neeliba. Cánti anibar ar zui yó nai, kiyólla manúic beggín din bodin age zadde étalla buli hoóre. Tui zoódde no háillaga, manúic beggún din bodin age zadde, tui zoódde no. Toi gunda beci derikkón táke de héen no, gunda beci zolil óiyore more. Hár hár gunda, hár hár hárami beci zolil óiyore more. Toi hétalla buli hoóre aijjó taráttu beci ham asé, tará cánti goríyore baade Bormar hókumotore pablikor asot gosái dibo de en hoór. Zeéñtte niki 2020r mazé bolke te hókumot faile falla. Aijja ek boiçókor mazé hotá ekkán tuille, ek Naypyidawr ek mitinor mazé Bormar cántir babote hotá aníbolla, hotá ekkán tuille de, hotá ziyánor mazé, Naypyidawr hotá ziyánor mazé niki cánti aníbolla buli hoóre, decór hálot endilla ór, endilla ór, kissú hotá tuli ainné de, hotá yíanor mazé Bomuji, Bomucók Sóuweng hoódde, íta hoódde, añáráttu híinor mazé honó báfibar nái. Hondin 2008or fezibong, accé gen zibá 2008or kanun asé, kanun híbare báñgon, kanun híbare bodolon sodolon mazé militerir kissú hotábattára asé né, riport ola fusár gorédde, añáráttu híinor mazé kissú matibar nái, híin te añárar hotá noó. Añáráttu híinor mazé kissú matibar nái, saf saf juab dibálla. Ei hísabe buzó, tará híinot fikirot uddá nái. Aijja niki Australiaye age bariyóre riport loibo buli hoiyé, aire peksu are iyo goribo hoiyé, endilla endilla fura duniyaye zodi saire dahótte tonkis gori fela dóile uddá, tonkis gorí féladde óile udda eri dito niyotot no Bormar hókumotottí. Lekin mojburor sáñte zodi nizor fáñci nize háibo de, wokto tará yó kanun buzér, nizor fáñci nize háibo, lekin eri nodibo, en hoódde yián ciz sóiyi, ARSAr uore bicí guman, añára Allattú magiyum incállah. Nizor koumor uore honó ekkán nuksan, muckilat no foóñse fán. Ítarar uore do dáraito mon Bormar hókumotottí, ar kissú maincóttu yó, kissú maincóttu óileyo, incállah, íino nizor koum nizolla buli ore duñijje, háitte, maitte, yián añárattú sóolon bicí zorurot asé, ze ziyántu faro, yiántu sóoliba. Tarár uore aile koumor uore yó aibo. Añára ziyán mumikká faito zaiyum, yián faite muckil óibo. Tarár uore aile koumor uore yó aibo, koumor uore aile mumikká ziyán ekkán faibar acá asé, yián faiyum de yián bor tutule ki nai. Mumikkár halot cúndor nai. Lekin tarár uore añárattú hár halotor uore aito nodiya foribo. Ítarar uore aito nodile ba añárar uore no aite. Ekkán ziyán buzonot aiyér, zar zar buzé tete loiba, yián añár gán hoiyé de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.